Video pala eh. Video pala eh. O, yan si Bryant. Bryant, hi ka mo, hi. Bryant. Yun, ang galing. Close, open. Apir tayo, apir. Align. Align, ang galing. Tawa ka. Ganun. Tawa ka na ah. Si Brandon naman. My name, Brandon. Is Brandon. Tukak ka mo. Tukak. Ayan. Tingnan mo sila. Shane. Shane. Sino yan? Sino yan? Sino to? Brandon? I love you, sabi mo Brandon. I love you. Oh, ikaw din Shane. Sabi mo I love you. I love you. Telebert. Kanta kayo. Kanta ka nga, Brandon. Kanta ka nga. Awanin. Sige ka. Kantayin mo. Awanin. Sige pa. Sinong kumakanta niyan?